Nuɔr cɛ irap go̱r. Ɣöö bi irap lat. Ala Nuɔr mi cɛ wec nɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ dhaa cɛ kua ɣöö tɛɛr ni la ko̱r cɛ kɛc. So thilɛ ɣöö ci rɔɔd moc kɛ ka̱k, ci rɔ moc kɛ nɛmɛ, ci rɔ moc kɛ ciöt. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal a kɛn a baŋ. Ɛ nyɔk jɛn diɛ thilɛ liɛŋ kä tëë ti kɔn i̱ tuɔɔk kɛ 2013. Commando i̱ thuɔɔk kɛ 1 hour. Kä ca ŋiɛc ca discipline very well. Mi ca nöŋ nɛy ti train rɛ ni gua̱a̱r dɔ̱diɛn ji̱ Russia kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti bi gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Ca ŋiɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä cua thuk kɛ thaak kɛl kärɔa militia nɛ ci ma dic. Diɛ jɛ kɛnɛ te ŋäc mi gɔaa thi̱n nɔmɔ. Kɛ ɣöö duŋ tëë ŋäc mi gɔaa, special force. Ɛŋu la dɛɛkdiɛn ɣän commando dan? Kä special force ɛŋu? Ɛ human being. Simple ɛ title kɛnɛ jɛn kum mi dol ya lath wi̱i̱diɛn mɛ nɛy ti nööŋ ɛ thiec nööŋ raar ɛ thiec in ti kui̱ raan ɛ ɣöö dee ko̱r tɛɛr di dɔ̱ jɛn is first time. Ba cu jiök nɛ mi ŋäc duec mac kɛ ɣöö mac ŋa̱c jɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti pay wecdan pay independent. Run tëë kɔn diaal nɛy diaal cikɛ duec mac ŋa̱c nyuur luaadu, nyuur gua̱a̱r mi nyuur thi̱n ti mac. So cɛ kɔn Nuäärä cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ gɔ̱r ɣöö ba na moc ka̱a̱kɛ ba wi̱cdiɛn moc kɛ kɛn ŋa̱n ti kɔn kɛ ka̱a̱kɛ ni ti ji̱ di̱t ni kɛn ŋa̱t ba symbolize ɛ jɛn i̱ jɛn special army. You know, specialization diɛn mɔ mi wä wä cop gua̱a̱th ti Nuäärä thi̱n a bikɛ Nuäärä face. Thilɛ mi cɔal i̱ specialization. Ba baŋ. Ala Paul Nang Mugul tekɛ Minister of Defense. Mɛ gual Nuäärä juɔc la Nuäärä wi̱i̱ a juɔc kɛ yio̱w Nuäärä wewni ti la na wi̱i̱ a tiath ni wä cua te thi̱n a ko̱r mɛ nööŋ ni mal bi na kulɛ wä nyuur. Ɛ jɛ dɔɔk bi la buɔ̱m ja̱a̱nɛ. Kɛn Paul Nang ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r la wi̱i̱ a da̱k ni ɛ yio̱w. Ci ja̱a̱ŋ tëë wä Nathir wä ni ɛ yio̱w. Thöp kɛ ni yio̱w cua kulɛ ja̱a̱k wäkɛ. Ci kɛn wä la ɣöth kɛ ni jɛ. Ɛn täämɛ ci köök ku nyan ɛ lar kɛ Ŋundɛŋ ca yio̱w ku lo̱k. Paul Nang ben nɛn ɛ wäŋ da̱r ɣöö. But mɛn la riɛk ɛ ɣöö dɔ̱ cɛ ɣöö cop köök diɛ lat ni ɛ baŋ bɛ rɔɔdɛ ɣöö tɛ̈ɛ̈n nan. Bɛ dee kulɛ ja̱a̱k wä. Duŋ bɛ cop ni waŋ kɛrɛ, bɛ cop waŋ kɛrɛ Paul Nang. Köök ŋa̱c jɛ bia kɛp yɛ Nuäär mi wee cop waŋ kɛrɛ. But a cia prisoner of the war. Kiɛ a cia ram mi ca yiëë nak ni. Kɛ ɣöö ji̱ ram nɛy ti ji̱ näk ti. Mi wa yiëë nɛy cɛ thilɛ mi canɛ la̱t. Cɛ gaat näk kɛn mɛn kɛ dɔŋ kɛ ŋu. Go̱o̱rɛ jɛ mi wee cak cop waŋ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö mi wee waŋ ko̱o̱r ba kɛp ɛ Nuäärä. Ba di̱i̱t inɔ ba da̱k dɔɔr. But cua nööŋ na nak jɛ. A li̱w mi waŋ ko̱o̱r. Ɛ jɛn bɛ kulɛ jɔɔc jɔɔc bi nɛy diaal liak rɔ tin jiɛt ala tin cam yio̱w kɛ kac kä Salva Kiir Mayardit bikɛ rɔɔdiɛn luäk. Nɔmɔ dee lar yɛ la nöp gɔaa. Paul Nang ja ko̱o̱r kä ko̱o̱r cɛ wä ko̱o̱r cɛ ku gɔaa ko̱o̱r ji̱ ram thuk kɔn run diaal ti mi la kam kɛ order Salva Kiir bɛ rɔɔd bɛ liak ni nham nath kɛ jiac. Bɛ wee te nɛ mɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö i̱ Paul Nang ɛ lar ɛn. So bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ala mɛc ti naŋɛ mɛc cikɛ duac cikɛ kɛ la yiëëth kɛ naak rɔɔdiɛn. Kɛ duŋ yiëëth mɛc kɛ naak rɔɔdɛ wee ba naak juɔc kɛ bi mɛc bikɛ rɔɔd duac kɛ rɔɔdiɛn. Duac kɛ naak mɛc tɔk in dial nööŋ kɛn ji̱ kɛ ji̱ IO ba kɛ ji̱ IO kɛn mɛc ti ba wä däk jupɛ in ba jupɛ finalize kɛ kɛ ɛmɛ gɔaa. Ɛmɛ lɛtɛ. Mɛn dee nyɔk a nöp, mɛn dee nyɔk a kɛm Nuɔɔri diaal, ɣöö yɛn Nuɔɔri diaal. Guäthnikun diaal, a kɛn ni kä Eastern Nuɔɔr, a wä ni kä Bentiu. Ala ko̱r cɛ rɔɔd luɔ̱ŋ kui̱ kɛn tɛ mi cɛ kɛn kɔn ŋa̱c. Ko̱r ca wä wä na kä Jup, please. Ko̱r ca wä na kä Jup. Ala yɛn nɛy diaal in kua IO support, tin la jay wä. Nuɔɔri diaal tɛ wä la White Army, tin la wä ci Nuɔɔri cikɛ suffer for a long time. So yɛn diaal, guäthnikun diaal, kɛn ni kä Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu bia rɔ mobilize, ala gua̱a̱r dee thia̱k kɛ ma bär gɛrɛ bia wä kutdɛ. Nɛy diaal ti yɛ kɛn ni Gaa-jaak, wä ni Gaa-jiök bia wä rɛy lɔɔk bia wä kä Pajut. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti bi lɔ duɔth ala Nuäär wewni cɛ nɛy in te kä Pagak kä yɛn Gaa-jaak, nɛy in te kä Pagak kɛ gaat kɔn te thi̱n. Ci kɛn mɛn bi lɔ näk kɛn gaat. Mi thil ram cikɛ yian mac, bikɛ tɛɛ wanɛ mɛ, bikɛ thil mi mi a jop mi a däk. The same to nɛy ti rɛy Bentiu bä ti lar ɛ ti Salva Kiir wä kɛn support bä ci kɛn ji̱ Bentiu ri gaat kɛn mɛn ci kɛn bi lɔ duac mac bi kɛn lɔ näk. Kɛ ɣöö kɛ gaat Nuäär te thi̱n. Nɛy te Gaa-jiök bä nɔ kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ci kɛn na bi lɔ näk gaat kɛnɛ mɛn i̱ koc ci ŋa̱t ilɛ bia ba̱ny wanɛ koc gaat kɔn thi̱n. So yɛn nɛy diaal go̱r ɣöö bia yiëëth kɛnɛ mɛn tin go̱r ko̱r ɛn ɣöö bia nɛmɛ bia lɔ afraid kiɛ bia waŋdan bia lɛm. Ala yɛn Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök bia rɛy Lɔɔkä bia ben kä Pajut. Bia Bor bia ben däk bia wä kä ŋa̱t bi ko̱r bɛ mal wä kä Jubɛ. Bi nɛy ti kui̱ Bentiu mi thiek ni kɛn kɛ gua̱a̱th dee thiek kɛ Equatoria bi wä kä Equatoria. So bɛ jɔɔn wä bikɛ rɔ mac kɛ ma bär gar kɛɛl. Bi wä thiek kɛ Jubɛ bi ko̱r bɛ cu cuth ji̱ Jubɛ kɛ all the direction. Kɛ ɣöö mi wee jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ko̱r Jubɛ kɛn dee in ti cia ba̱ny jɔk tɔ. Bɛ te mi bɛ tuɔɔk. Mi wä Salva ŋa̱c ko̱r kɛ wä gui̱ni Jubɛ la wä na Jubɛ bɛ kɛ cual kä Jubɛ nyɔk kɛn diaal bɛ woc kɛn direction tekɛ thi̱n ɔ bä thil ram bi lɔ luɔth. Bɛ jiök kɛ gua̱a̱m mi yɛ thil ko̱r thil ram bia yiëth kɛ ba ben kɛp gua̱a̱m bia rɛy Jubɛ ban bɛ li̱w thi̱n kɔn diaal bɛ kɛ ciöl Jubɛ bi ram go̱o̱r ɣöö wä li̱w bɛ ci woc rɛy Jubɛ. Bi ram lo̱k bɛ yo̱o̱ wee cɛn wä. Kɛ ɣöö ŋɛc ɛ ca bi lɛ jek bɛ cu duɔth ni in thɔŋ gua̱a̱n cɛ ŋak thi̱n. Bi ko̱r bɛ cu yiëth gua̱a̱n nɛn tin cam yio̱w tin ku yio̱w lɛ cam kɛ pa̱ny nath tin yɛr South Sudan. Bi cu yiëë nhiamdiɛn yiëë Jubɛ tekɛ thi̱n. Bi gaat tin te kä kɛm ni kɛn gaat tin te wi̱i̱ni bikɛ lɔ lɔr. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö jɛn mɛn bia strategy kɛ very important. Cu moc yɛn gal rɔ cɛ ta̱mɛ yɛn Gaa-jaak i̱ da̱k ni Udiɛɛr bi naalɛ ben kä Udiɛɛr bikɛ rɔ lɔ ben mat yɔ ci jiay ɣöö rɔ mobilize ci ŋuan ba Pagak lɔ dak ba mac wälɛ bi lat i̱ a da̱kä ba nɛy ti la ji̱ ŋa̱t rɔ lɛl nɔmɔ very long time. Bɛ kɔn a gua̱a̱th bäär. Kä mi ji̱n guic distance Jubɛ kɛnɛ wecdan kɔn Gaa-jaak kiɛ wec Ji̱kɛny bä kɛɛliw. Nan ɛ nan mi di̱i̱t Malakal an ka̱m ɔ. Yɔ canɛ county ni kɔn däk ban lɛ ɣöö Malakal bi Malakal bɛ lɛ ɣöö te ko̱r bä. Mi canɛ Malakal däk Malakal nyɔk ti distance di̱i̱t kɛnɛ Jubɛ. So ci na wä mal cop. Kɛ ɣöö bɛ ko̱r te thi̱n ɛ wanɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kuɔ dic lɛ nööŋ gua̱nh tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bɛ na bɛn gal. Kɛ ɣöö ci dic ci ka gaat kɔn ta̱mɛ kuanɛ kɛ ba̱ny piny kä duɔ̱p. Ɛn na wä yiëëth kä Jubɛ yɔ go̱o̱r kɛn ko̱r a ji̱ ko̱r ba lɔ gɛr kɔr wun bi wä Jubɛ. Bi na cu yiëëth kä Jubɛ gua̱n te kumɛ mɛn näk na kä cam yio̱w South Sudan kä jak South Sudan ja bɛ cuc kɛ gua̱a̱ bɛɛr tekɛ thi̱n. Kɛn politician dan bikɛ cu wä ko̱r bä ko̱r bi Salva Kiir jiök bia dhil wä ko̱r thil ram ci mac bi yɔt ɛmɛ wä ko̱r cop jiök including ministers themselves. Whether ku ji̱n minister of health, ji̱n minister of whatever, infrastructure ba jiök mac ɛ ku duany ni ko̱r jɛn ko̱r ci ben. Ci Salva bi nhɔk tekɛ duel ba kä wä näk ni waŋ ko̱r nɛ kɔn jɛ ni la na lät yɛ mëëdan ni yɛn ni tɔ̱. Salva cɛ bɛ ŋa̱c ɔ bi ko̱r ben bɛ tha̱a̱ŋdun näk jɛn mi bar rɔɔdɛ tha̱a̱ŋdun bɛ kɛ ja̱ li̱w kɛ ko̱r bɛ kɛ gɛr ko̱r kɛ buɔ̱m. Ciɛ tämɛ cia nɛn te tok ɛ Puɔl Naŋ kɛn other director cɛ kɛ jiök wiak ko̱r nɛ rɔ ba wä näk ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mɛ kuɔc lɛl nɛ kä gul ko̱r ŋuɔ̱t kä distance mi wëë ben kɛ Jubɛ ŋa̱p ɛ päl. Kɛn wee bi ram lueŋ ɛ ko̱r ben thiak bä ca wä guic yɛ luaŋdun surrender ko̱ ci ŋa̱c in wä thil gua̱a̱p bo̱o̱th thi̱n ca i̱ bi accept. Ɛ jiay ɣöö kɛ ɣöö ti̱i̱n wän la gua̱n ko̱r. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk. Bikɛ tuɔɔk ala yɛn ɛ tɔ̱ dee nöök ko̱ yɛn ɛ diaal ti la caap ti la dee jɛ bo̱r kɛɛl kɛ SPLM-IO. Yɛn diaal gua̱thkun diaal ta̱a̱ thi̱n go̱o̱r ni gua̱th in thiee kɛ Jubɛ wiaa mat rɔɔdun nɛɛkun ti thaar Jubɛ tɔ̱ ti thia̱k tɔ̱. Bi tuŋ mɛ kä Israel ji̱ kɛny bi ben bi rɔ mat lɔw bikɛ wä tek gua̱a̱ kä Pajut gua̱a̱ thiee kɛ Jubɛ mɔ bikɛ wä gui̱ny Jubɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p waw. Bi nɛy ti ji̱ bɛ tiɛɛw ti bikɛ nɛɛkiɛn nyɔk gɔal wä bikɛ ben bikɛ rɔ ben mat gua̱a̱m. Inɔ. Kä lɔw ba kä wä jɛ kɛɛl kɛ ji̱ Fangak. Ki ji̱ Ayod ba kä wä jɛ kɛɛl wi̱ni. Jɛn General Fangak ba kä wä jɛ kɛɛl kɛn jɛn Jonglei State, Northern Jonglei State. So bi ko̱r bɛ cu wä wä nhiam. Nɛ cu ti propaganda ni kiɛn lɛɛt kɛn kɛ i̱ ti mec ti a nööŋ Uganda i̱ tha̱a̱ŋ niɛn kɛ sur ti wal. Kɛ la nööŋ tɔ̱ kä social media bi kɛn kɛ bi nyuɔɔk. Di cɛ thil. Mec bä ɛn ya nööŋ ya wi̱c kurɛ kɛ ya ruŋ kä thil nɛy ti bikɛ duec. Ŋot ɛ ba ben jiäkni la tekɛ kööm mi thil ram yɔt mac ci mac rɔ dee yɔt kä rɔ dee ci ben a nakä. Ba ben nyɔkni ɛ köt ɛ nɛy tin jiay ɣöö. Köök kɛ nɛy tin duackɛ nɛy tɔt ba la thaar yɛn ɣöö mɛc kɛ nɛy ti ci kum nhɔk kua pa̱th ŋɔ thi̱n ɛ buɔ̱m yɔm i̱ raan a ŋäc ci na ben bɛ rɔ thalam bɛ wä kui̱c mi bɛ ma ja̱a̱n naŋ kɛ nɛy ti. Köök go̱r ni ɣöö kum Salva Kiir kɛn gaatkɛ a woor rɔɔdɛ kä South Sudan bi na lɔ luaar bi na lɔ nyuur. Inɔ bi lia̱a̱ thil bi buɔth bɛ thil bi na bɛ raar kä UNMISS. Ɛ jɛn go̱r kɛ mɔ nɛy diaal ji̱ South Sudan diaal. Kuɔ na la dhal ko̱ ci nɛy ti ŋuan ci cikɛ te yiëë dualä. Ci kɛn lua̱ŋ kɛ lat. Inɔ. Ko̱ nɛ cia bi diɛɛr kɛn ti diaal lɛt Puɔl Naŋ tɔkɛ ka̱a̱cni propaganda ni. Puɔl jɛn kual lar wä Puɔl Naŋ diɛ kɛn min yiëth nuɔɔrä. Kɛ kɛn ilat kɛ cɛŋ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Riɛk Ga̱a̱c Kɔk cɛ mɛ toc ni diɔk ni yɛ wä ba ŋa̱r ba lat ni kɛ yɔy. Ŋa̱r in di̱i̱t. Cɛ ben tëëdɛ kɛnɛ gök i̱ yɔal ŋa̱t kɛnɛ gök i̱ cɔal ma kuac, ŋa̱t kuäth, dak kuäth. Kɛr kɛ ben te ni wuurkä. So cɛ ben a baŋ. Kä cikɛ the same day ci kɛn a nööŋ. Ɛn te day mɛ ca nööŋ kɛɛliw. Mi wä ma yɛ yɔt kui̱c mɛ kä cikɛ ji̱ kɛny ben, jɛ ji̱ kɛny ben kɛɛl kɛ nɛy tin te kä Fangak i̱ kɛ Lɔw. Ba Puɔl Naŋ ba kɛm mi wee ca wä ko̱o̱r. Kap jɛ thilɛ mi ŋaak. Cɛ na bi lɛny. Kööb nɛy ti kɔɔr bikɛ wä thia̱y. Ala na tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci ko̱r bi tɛr. Ti nikɛ rom ko̱r nɛn bikɛ wä da̱k piny. Nɛy ti ka̱p wä ni kɛ luaac yieen kɛ. Naŋ ko̱r kɛ buɔ̱m. So kä nɛy tɔ̱ kɛ nyiir kɛn kumɛ ko̱r ram ca yieen kɛ liw ci mɛ kum. Whether kuɔ te duer yan jɛ duer ki yieen jɛ baŋ cɛ kumɛ cɛ nhɔk. La nhɔk ni kumɛ te dɔɔr ko̱r bi duer kul luaar. Ko̱r bɛ kul luaar dɔɔy a kumɛ run ŋuan. So kɛnɛ itɔ̱ mi wä ko̱r rom ni bikɛ rɔ go̱r gua̱th cuɔth kɛ jɛ bikɛ wä kui̱ a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c mi wä ko̱r thuɔ̱k bä dɔ̱ŋ dikɛ ni wä nyɔk loc kä thi̱ji̱n. Ba wä gɔny ni tëë yikɛ nyiŋkiɛn yal. Mi ŋuɔ̱t ni jɛn the same structure kä kum. Bikɛ thia̱y. Tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ thia̱y kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ci kɛn bikɛ rɔ bar kɛ ɣöö kɛn dɔ̱ ram kɛl dɔ̱ ci dec ni wän. Kɛn experience kɛ ɣöö nak nak kɛ ŋu ŋu. Bɛ lɔcdɛ wä jiɛk, bɛ lɔcdɛ wä luɛr gua̱a̱k köör bɛ rɔɔdɛ bar. Kɛ ɣöö gua̱a̱k köör thil ram bi lɛ wä control na, but control ti thi̱n dɛmɛ naŋ ni ɣä mɛ. I̱ yɔ wä cu wä na cop duac kɛ mac. Ŋa bi lɛ wä tekɛ wä ti ni na i̱ ŋak rɔ bar ni i̱ cu rɔ bar lɛ ni mɛn kä ti na köör nak na. So bɛ jɔɔc gɔaa lɔ bi wä thia̱y. Tha̱a̱ŋ nath kɛ gaat tiɛn ti kap kɛ ti kɛ raan mɛn tɛɛrɛ köör pany. Kɛn gaat tiɛn tɔ̱tɔ̱ mi ɣöö raan experience ram ca näk bi mɛc yak bi kä riŋ ni kɛ tetkiɛn baŋ bi mɛc bikɛ duɔth. Raan ma yɛ ka̱n ni bär. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy tin dɔŋ ti dɔŋ. So kɛn dɔŋ tɔ̱ ni wuur kä baaŋ mi wa wä joc bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ li̱w bikɛ rat kɛ wuɔr bi na ki̱i̱t ba raan min ji̱ cɛ ta̱k rɔɔdɛ la yɛ nyuur ci kɛn ko̱r gat lɔɔkä ti la yiëëth kɛ jäpɛ ci kɛn bi luäŋ. Ti raan tekɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k tha̱a̱ŋ ŋuan wuur kä kɛ mac. Ci kɛn bi luäŋ. Ba raan min kap ɣän tet kɛ tëk ɛ ka̱n ɛ bɛr. Kö nɔnɔ bi raan ɛ gör nɔ mi mac wakä nɔ bi rɔɔd nam bi rɔ cu kual bi rɔ bar bi wä kö bi ŋa̱c ba i̱ cop. Ci na bi leny kɛ wuɔ̱r yɔak wa na wä töl. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy thil kɛ mi wä kɛn tɛɛr wän naŋ ni by force. Tha̱a̱ŋ nath kɛ kɛn deny tin te thi̱n tin kual kuɔk wä yiëëth ɛ na kä thil kɛ yio̱w. Thil duɔ̱ɔ̱p thia̱a̱c kɛ mi jiäk kɛn a yio̱w. So bikɛ rɔ riet kui̱c mi. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Puɔl Naŋ lat ni baŋ bi wä dɔ̱nh jɛn a go̱w ba kɛp ni puɔ̱nydɛ. Kɛn ni lät ɛmɛ. Jɛn kua̱c lar kɛ Puɔl Naŋ. Ci cak min yiëëk Nuäär na ki cɛ ko̱r min tɛɛr kɛ Nuäär kɛɛl. Ko̱r Nuäär ëë lar Gat Ki̱i̱r ëë ko̱r a ci kɛ wɛl wɛl. La na wiɛɛ. Ko̱r Nuäär ɛ ko̱r mi jiääk. Ala Nuäär mɔ pua̱a̱t ɛ kɛ mɔ run diaal tini ɛ yio̱w. Ɛn täämɛ ca ku ŋa̱c jɛ politician gul kä nööŋ na riɛk mi ci bi thuuk. Ba gaat kɔn gul thuuk ɛ näk. Ɛ ca yio̱w lo̱kɛ mɛ ji̱ wec. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi succeed ɛ kɛn ja̱. Kä ruun ni jɛ. Kä ruun ni jɛ. Ram pɛl a wä mi riit ni rɔɔr cɛ nɛy riit rɔ ku thuŋ riit in ci Salva Kiir lo̱k jiök ɛn tap. Kɛn bi gɔw tɔ. Inɔ kun kuma IO thilɛ discrimination, thilɛ ram bɛ discriminate. Mi bɛ la ram mɛ dan cɛ na mɛ lɛl ni. Except politician in top. Kɛn area dee päl kɛ mɛ dɔŋ cäŋ wa päl kɛ i̱ kɔn dee nhɔk kɔn cap. Ci mɛ te wut yal ma kuec lueth. Kɛ Puɔl Naŋ. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ. Kɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ wut yal i̱ Bol Mel ɛŋ mɛ a ka̱m raar. Kɛ gaat kɛn Salva Kiir in kɔ̱kiɛn. So nɛy tɔ̱ ca bi gɔr bikɛ tekä South Sudan. Kɛ ɣöö mɛn ci kɛn lat very offensive. Ɛ mi bum bum, mi thiɛk thiɛk. Inɔ. Nɛy tɔ̱ ca wä pɛlɛ kɛ mɛ dɔŋ. Bikɛ dhil jiɛn, bikɛ South Sudan, bi kɛn live forever. Ci raan bi luny jɔk nyɔk. Mɛ mi raan dun a liaŋ thɔŋ la kap kɛ ni sanduk dɛ ba wä koc. Inɔ kä köö ŋäc kɛn ɛ ca wä pɛlɛ kɛ jɛn kul tek ɣöö ku kɛn a la rol kɛ buɔ̱m wä naŋ kɛn a ko̱r köö ŋäc kɛn ɛ bi ba kɛ näk ku kɛ rɔ la gaŋ kɛn a. So yɛn nɛy ti gaŋ na rɔ kɛ yɛ ba dɔɔr kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi a mac cak yɔr nɛy ji̱n free. Thia̱kɛ di mac di cuɔ̱ŋ nhial di wä kui̱c. Thia̱kɛ di rɔɔd bar di wä kɛ ɣöö thil ram dee lɛ wä ti̱i̱ni ji̱ kä wa̱a̱ mi duac duac kɛ mac. Ji̱ köör di rɔ cor di wä. Inɔnɔ. Ram mi rɔ jak kap kɛ kɛn ta̱a̱ mɛ ca päl ba näk. Ba näk kɛn kɛn di cuk ben kɛ jɛn the last war. Kɛ mi wa di mi wa yɔ töl. Thil di dɔŋ ya Jubɛ kɛn ŋa̱t ci ku dɔŋ wä dee ben Salva Kiir Mayardit ko̱r kɛn ciek di. Cɛ thil nɛy tekɛ Juba i̱ dɔnh kua̱r kɛnɛ dicni kɛnɛ kua̱r kɛ Salva Kiir. Kɛn ci duɔth kɛ civilian thilɛ dic dɔ̱diɛn jɛn dic kɛ li̱w a nööŋ bäkɛ for now. Kɛ thilɛ general ŋa̱t ɛ chief of defense mi la wä gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ duŋ ci ɛ chief of defense duŋ South Sudan bä, duŋ South Sudan mi very poor country. Mi thil ŋuɔ̱t. Ɛ wät ɛ ko̱o̱r ɛ chief of staff i̱ wëë ko̱o̱r la puɔ̱nydɛ. So da country kɛ li̱w dee ko̱o̱r. Duŋni ɣöö ko̱o̱r thilɛ na ko̱o̱r ci na cikɛ däk piny ɣöö thilɛ yio̱w. Bɛ dhil rɔ ko̱o̱r kɛ ɣöö ji̱ ram cam yio̱w dee ni diaal ca kam ku lɛ lath jiɛɛdɛ ku kɛ na lɛ ja tɛɛr ko̱o̱r baŋ thil yio̱w. Ɛ jɛn ku final decision ben kä Salva ɛn ɣöö puɔ̱nydu bi wän, bi ku wän puɔ̱nydu. Bi wä ko̱o̱r. Kɛ kui̱ yio̱o̱n in cam kɛ Salva Kiir kɛn yio̱w South Sudan yɛ kɛ lɛ lak yio̱w dhɔaarɛ. Ram ci mi̱th thi̱n bɛ dhil wä kɔn bɛ Salva dhil gaŋ. Nɛmɛ bɛ ŋɔam bɛ com mani lo̱l gat kɔn rɛ bi wä ko̱r mi wä ko̱r bɛ ni Juba mi wä raan wä lo̱k bɛ nak, bɛ nak ŋuam jɛn gua̱n bi lia̱a̱diɛn tuɔɔk thi̱n bɛ kɛ ja nak ɛ nuɔɔrä. Nya nath yɔ̱a̱ŋ ni kɔn pal wä kɛ na mɛn bɛ kɛ jiök wiaa ko̱r kɛ ci yɛn yio̱w South Sudan bi cam ba nyuur kä cia mac duec kä jiɛn ɔ kap kɛ wec. Bɛ kuaŋ ko̱r bia liŋ. Cɛ bi kɛn. La Salva Kiir Mayardit ma bɛ teni kä ɣöö ba näk ni näk in näk kɛ diw ma jak nuɔɔrä. Bɛ rɔɔdɛ gaŋ na ba na näk kɔɔrä ti ŋuan, including his family. Bɛ kɛ lath kɔɔrä bä kä ɣöö gaŋ rɔɔdɛ kɛ mɛni pa̱ny gankɛ. Ɛn. Ɛn dee lat yɛn ɣöö ma latkɛ ɛ kac Puɔl Naŋ, Puɔl Naŋ ciɛ bi luäŋ. Ko̱r nuɔɔrɛ ko̱r mi bec bec. Mëëdan jɛ kɛn cap nath kɛ yio̱w siasa. Ci ɣöö i̱ kuk kɛn puɔ̱n nuɔɔrɛ kɛn jaak. Jɛ kɛn cap nath kɛ yio̱w, bum kɛ ko̱r te nuɔɔrɛ kui̱diɛn kɛn tɛɛr ko̱r gaat nuɔɔrɛ mɛ cɛ ku jɔɔc ku ja̱a̱ŋ rɔ liak ku ja̱a̱ŋ wee bä nuɔɔrɛ wä juɔc ɣän la tuarɛ. Ɛ ca ku palkɛ cɛ bi gɔaa. Nɛmɛ duŋ ci ɣöö bi ko̱r ku lo̱c cuɔ̱ŋ Jubɛ kɛ go̱r ni kumɛ dee kɛ naŋ ni kɛ T-shirt. Mi go̱r ni wä kɛ dee kɛ wä. Dee kɛ wä ni kɛ T-shirt ni kɛ Central Africa. Duŋni ɣöö bi ko̱r ku lo̱c cuɔ̱ŋ Jubɛ kɛ go̱r ni Jubɛ. Inɔ ku ben tëë ko̱r go̱r kɛn ku kɛn kap nuɔɔri ci nuɔɔri kuäär jek bi kɛn lɛ wä jek bi kɛn lɛ wä lat kä diɛ jɛ ci ja̱ŋ bi lat. Ɛ mɛth ti mi jiɛɛk ci kɛ revolution i̱ duŋdan i̱ kɛn dee luaŋ dee tekɛ run kuɔr dɔɔr ci kɛn dee luaŋ jek kumɛ. Ma dee kɛ pälɛ jɛ mɔ. Kumɛ nɛmɛ jek jek kä ɣöö nuɔɔri lät go̱o̱rä tɔ jɛn ba jek ɛmɔ. So ɛn dee lat yɛn ɛn ɛmɔ yɛn ni kɔn ni la support ray ɣöö thilɛ kɔn ŋa̱t cuanɛ diɛɛr kɛ jɛ nɛ kɔn bikɛ ko̱o̱t tɛɛr bum kɛ. Bum kɛ mɛn dan cɛ warɛga ca gɔr ɛ Lam Paul Gabriel cɛ nɛn cɛ gɔr ɛn ɣöö mɛ ciɛ kɛn yieth pany nath la loc nath kɛn mɛn ca lo̱k. So very good message to Puɔl Naŋ. Puɔl Naŋ mi wee latdɛ kui̱ luɔtdɛ ba jɛn guudɛ nɛ bɛ li̱w ba näk ɛ ji̱ SPLM-IO. So nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar nɛy tin kɔn in, tin te kä Western world. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ contribution banɛ rep. Especially rɛy path mɛ ku dɔɔr riw nath tin lɛ dɔɔr la kɛn yio̱w jek jɛn pay ŋäc kɔn ɔmɔ. So mi pay mɛ ben go̱o̱rɛ jɛ banɛ contribution dan banɛ lat guänh diaal te kɔn thin. Ku ɛn pay mɛ bɛ te ko̱r bi ŋuan kä bɛ te nɛy ti ŋuan ti bi cuuc. Inɔ kui̱dan kɛ buɔɔt kɛn tin kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ contribution dan bi kɔn nyoth cɛ mɛ lɛt yɛn ni wän yɛn nɛy tin te kä Western world wanɛ kɛ kɔn pay ni ben. So lanɛ ci ni ɛ ta̱a̱ latdan ɛ wän. Kä cuanɛ nyuan bä kä social media banɛ ŋuɔ̱n thi̱n bä ruac kɔn kä social media gaŋ kɔn nɛy ti kɔn in la ti la dia bä nhial kɛ go̱o̱ny ti la ka̱a̱cni kä nuɔɔrä. Ti la nuɔɔrä dia ɣɔn dee kɛ na da̱a̱k dee kɛ na divide dee kɛ na kueth inɔ. Banɛ kɛ bi kɛn dual kɛ mi te kɔn kä social media bi raan ŋa̱c mi wee ben ba jek comment ni. Kä bi na bi raar ba ruac lat ba gak thokdɛ. Bikɛ dual. Jɛn ɛn camera duŋ kä dadiɛ jɛ col ɛn puɔn. Cɛ wä gɛy ni ta̱a̱ bä lɛlɛ bi guut a wee cä gɛr ɛ cɛ kɛl mi cä rɔ jɛ puɔn dɔ̱diɛn. Ɛn kuɛ la na ɣɔn ɛn zɛm dɛ bä tiec nhial ŋuɔt cɛ bɔy duŋni wä mi liŋ yɛn jɔwdä gɔaa. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kä kɔn cuanɛ give up kä cuanɛ ɛn ŋa̱c jɛ SPLM-IO thilɛ riɛk but kɔn nɛy tin supporter la kɔn dia diɛɛr. Yɛn man di̱i̱ni rep ni pal pal. Pal kä ko̱r mi Kuoth a tɛɛrɛ cɛ mɛn tɛɛrɛ jɛ kä Kuoth nhiamdan a te nhiamdan mɛn mi can göl an can a cip kä ci kɔn lot ni ɣöö ban na discriminate kɛ ban na näk lot kɔn ɣöö bi South Sudan bi ji̱k bik a free bi gaat lɔr bi gaat te duel gɔrɔ thil ram bi gat nyɔk näk. Kɛnɛ ciek mi ciek kɛnɛ kɛ dɔaŋ di̱i̱t kɛ ram mi te puɔ̱nydɛ kɛ diw mi tekɛ buɔ̱m kɛ thok nuɔɔrä. Ɛn bikɛ jal nɛy tɔ la lɔrkɛ. Ɛn gua̱a̱th kä kɔn ɔ ri South Sudan diaal. Köö nɔnɔ te Kuoth kɛɛl kɔn köö cuŋ kɔn kui̱ cuŋä. So bi Kuoth bia pal kä Kuoth bɛ ko̱ran bɛ tɛr. Ɛnɔ. Kä manpower ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö Nuäär bumɛ ci ja̱ŋ dee joc. Mëë ja̱ŋ juc ku lɛl ɔ dɔɔdundɛ kä ɛ kac ɛ kɛn nɛy te kä Jubɛ ti ca ruacdiɛn ku lo̱k ɣän te ɛ kɛn joc Nuäär tɔ̱nɛ wän kɛ ɣöö ku kɛn yio̱w la thöp thöp kɛn influence kä ɣöö ay ɛn ŋak cua wä ko̱r yɛn ciɛ maari bi ko̱r cua nɛy ti tɔt te mɛ a ruacdiɛn lo̱k ɛ nɛy diaal. Thilɛ mi bi pa̱a̱th. Thilɛ mi bi pa̱a̱th bi ko̱r com ni ŋäc Jubɛ ni an Salva Kiir mi wëë kɛn ɛ ci rɔɔdɛ ma rialikä bi ŋɔ̱a̱ŋ ba käp. Ba kɛpɛ bɛ bi kɛn ben gua̱l rɔ kɛn Riɛk Macar bä riɛk raar kä wëë kä Blue House. Bi ci wä li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö thil nɛɛkiɛn bi luaŋ luɔ̱ny. Inɔ. Cɛ dee lar yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔn nyɔɔn te ni wur yal ma kuec luɛth ŋa̱a̱ni. Kɛ ruacni baŋ te kɔn. Kɛ ruacni baŋ. Kɛn ŋäc kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔaa. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɔn. Thilɛ kɔn riɛk. Opposition party. Ci ni mëë ci lar yɛ kä ŋa̱t mëë nhiam jɛn ta̱a̱ cia nɛn. Ci gat yɛ ci rɔ declare ka yɛ wee cɛ mi gɔaa lat. Cɛ nyuɔ̱n ɣöö ci party ni kun ca dissolve. But we are in common goal. Kɛ ɣöö lɛt kɔn in kɛɛl ɔ. Can rɔ dan mat banɛ jal kɛɛl. Cɛ wut kɛn mi dämandan mi ci ilɛ mɛth nɛn cɛ nɛn ruacɛ nɛn la ran SSOA. So cɛ mi gɔaa cɛ lat cɛ rɔ declare rɔ woc kä SSOA. Cɔl official kɔŋ yɛn ca kɔn mislead. So kumɛ nɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö bi ŋa̱t ɛ lɛl. Cɛ mɛn cɛ nɛn ɛ kui̱c. Kumɛ jɛn ku kɔn lɛ nɛn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn di. Kumɛ cɛ lɛ ni thuɔ̱k. Lɛt ni ɣöö ay Salva Kiir kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn la master of this country. Kiɛ kɛn kɔn la citizen, other people kɛ second class citizen. Ti lɛt ci refugee kɛ nɛy ti bä guänh ti kɔ̱kiɛn kɛn slave. Kualɛ lät la̱tɛ nɛy kä. Yɔ lät in buɔ̱m buɔ̱m bia lat bi nɛy kulɛ ti nyuur wi̱i̱ kɔn mi ku nɛy lɛ mi̱i̱th nyuur ca kulɛ min jek ni nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ lät ja̱a̱ŋ thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ku kual nɛ nɛy pɛl kɛn diaal nɛy ɛn ram mi tekɛ IQ kɛɛliw tëë dɔɔr cɛ kum nɔmɔ cɛ nhɔk. Ram mi tëë pɛl kɛɛliw ɛ thuɔ̱k la̱tɛ nɛy jɛ ram tekɛ kum nɔmɔ ɛ dɔ̱a̱r. Mi nuäär ɛ dɔ̱a̱r. Mi ɛn ji̱n nuäär kiɛ ji̱ raan Equatoria kiɛ ji̱n tɛt ji̱n dɔ̱a̱r kɛ kumɛ thilɛ mi lätdɛ kä kɔn. Kɔn dörɛ kɔ̱kiɛn tɔ gɛɛr ɣöö lät ni ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn nyuur kui̱diɛn pɛl kɛ kɛ cam kɛn kumɛ. Ŋäc kɛn lat ni jɛn te ya̱a̱ŋ di̱i̱t da̱a̱n kɛ kɔk kɛn kɛ yio̱w South Sudan. Ɛnɔ. Cɛn dee ku cak ri̱n nuɔɔrä ɛn ram te kä kumɛ nɔmɔ kɛɛliw whether ku ji̱n PhD ji̱n scientist. IQ dee ram mɔ di jek ala tëëkɛ wisdom tëë diw kä jɛ kɛn Kuoth moc kɛ pɛl mi di̱i̱t. Thilɛ ram pɛl mi tekɛ kumɛ nɔmɔ kɛ kumɛ mi lätdi cɛ kɛ kadam. Kɛ lat lät kɛ na South Sudan special ni ku lät kɛ parliament kä Salva Kiir ma cɛ kɛ kadamin. Cikɛ lät cɛ ni ti kula met. Kɛ ɣöö lat ca da̱a̱k rɛw tëëkɛ lat in dee tekɛ master thi̱n or both kɛ lat in te ni ji̱n kɛ kuäärä. Kiɛ ram mi your mate, your supervisor. You know, supervisor la ya ruacɛ kä ruacɛ kɛ ŋuɔ̱t tin ca rial kä institution mɔ kiɛ organization mɔ. But both ruacɛ kɛ mäni mi thili derɛ thi̱n bä. Kɛ ɣöö dhɔrɛ lɛr thi̱n. La ji̱n kadam anytime dee ji̱ joc thil ram dee bin thiec kɛ ɣöö thil ŋut thiec ŋut ɛ jɛn puɔ̱nydɛ la ŋut ɛ kɛ ɣöö jɛn te jɛ la owner of something. Ɛ jɛn ta̱a̱r wec kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɔc parliament South Sudan ɛ duundɛ ɛ dhɔrɛ. Ku nɛy ti la la̱a̱t ti kadamnɛ. Ti any time mi cɛ duɔl lo̱k ji̱ ben ji̱ wä wer dhɔr wi̱c cɛ ilo̱k bɛ wee cä ŋak nööŋ kɛ lɔcdɛ. Inɔ yiɛn ji̱ kɛ lɔcdɛ, luny ji̱ kɛ lɔcdɛ, woc ji̱ kɛ lɔcdɛ, nööŋ ji̱ kɛ lɔcdɛ. So nɔmɔ kä country mi kam kɛ raar nɛ diaal ci jɛ nɛ tɛɛr ko̱r kɛn ciek na yan. Dee raan lat nɔ. Ɛ jɛn kual lar wä nɛ in te thi̱n kɛ dɔaar. Kɛ riɛt kɛn kɛ ca inööŋ ɛn ɛmɛ run ti wi̱i̱ kɔam diɛɛr bä kɛ ba iwoc. Ci jɛn thandiɛn bika history ni ba dal kɛ lɔŋ ti bia fɛn. Cɛ mëë kualɛ mëë caŋ mëë ci wut i̱ cual ŋa̱t ɛmɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Inɔ mëë ruacɛ kɛ nɛy na kä ŋa̱t kä Bor kä ja̱a̱k ruacɛ ja̱a̱ŋ Bor kɛ mëë kɛ ko̱r ba kulɛ wä joc thi̱n kɛn dak kueth. La wee Salva Kiir Mayardit wee yɛ, Salva Kiir Mayardit wee yɛ, cu te ja̱ŋ kɛl kɛ ca ŋa̱c jɛn. Ɛ jɛ la buɔ̱m. Mi wee kɛn cɛ lɔw la nɛɛkiɛn cɛ kɛ luäŋ kɛ kɔn bin. Bi Salva Kiir bɛ thil luɔt ba nap in joc in gua̱a̱ ba joc mɛn in Kiir. Cua kulɛ wee pua̱ny jɛ kɛ ŋa̱c jɛ bum kɛ te community kɛ ŋa̱c jɛ ɛn lɔw bum kɛ. A ja̱a̱ŋ. Cua kulɛ cu wut kɛl kulɛ wakä. Riɛk Ga̱a̱c kä wec yɛ nɔmɔ cu lo̱k cu duun dia jiɛn waŋ bidio kä ci rɛm ba wä yiɛn Salva Kiir Mayardit lo̱k ɣöö puany jɛ wec yɛ kä puɔ̱ny kä nhɔk ɣöö puɔ̱ny ram in dɔ̱diɛn. Liak ram in dɔ̱ŋ kä lo̱k ɣöö liak jɛ ni kɛn dual. So nɛy tɔ̱ lɛt kɛ la slave kɛn kä damni. Yak ni kɛ ɛ yak. So ci lat mi dee ram pɛl dee tekɛ confident dee nyuuth thi̱n kuɔ nyuur ɛ parliament kua ilat ɛ jiɛk ram mi ci ji̱. Ram mi leny bä. Kɛ kuanɛ kɛn kuanɛ Riɛk Macar Päl. Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ɛ PhD pɛrɛ kɛ Salva Kiir Mayardit mi grade 12. Dee kɛ pa̱a̱r di. Ci kɛn pɛr educationally kä mi experience ɣöö raan tekɛ kum bä cɛ tekɛ kum bä Riɛk Ga̱a̱c Kɔk gua̱a̱th bɛr kä kum ŋäcɛ policy ŋäcɛ siasa. Yɔ mi wa wä na kä run kä ɣöö ci raan ram mi di̱i̱t Riɛk Ga̱a̱c Kɔk bä ram mi di̱i̱t bä. Kɛl ni ɛ Salva Kiir Mayardit kä go̱o̱r ɣöö yak jɛ ram mi ɛnɔ. Guamä kɔn gat wä mac ram mi di̱i̱t Ezekiel Lol Gatkuɔth ti educational background di̱i̱t bä. Yak kɛ Salva Kiir mi grade 12. Mi ci dɔŋ mi thilɛ ŋiɛth pɛl. Pɛl ni ɣöö bɛ cap ti nak na bɛ kɛ lat di. Pɛl dɔɔr wä. Mi kurɛ riɛt ɛ la riɛk kɔn tam. Inɔ nɛ tɔ̱ ram mi di̱i̱t mi di̱i̱t kɛ gɔ̱a̱r kä ba i̱ ben yak ram mi dia student mi dee ŋi̱eec ni ci ram PhD ŋi̱i̱c degree ŋi̱i̱c master degree. Ca dee lar grade 12 cɛ dee cak luɔ̱ŋ nɛ ŋi̱i̱c ni bä kä duɔth ni jɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kuɛ ci ŋiɛth cɛ di̱t cɛ nɔmɔ lɛc. Kä kulɛ te piny ram ŋi̱i̱c kɛ cieŋ kɛ jiɛk. So nɛ tɔ̱ dee pɛl ja̱a̱nɛ mɛni kɛn kulɛ gɔ̱r thilɛ pɛl jɛn kual lar kɛ ram te kä kumɛ at that time duar. Cäŋ bi rɔ a guic yɛ la ruac i̱ ku kum support dɔ̱k gɔaa ji̱n duar i̱ cal. Ku humiliation invite. Ku ilɛ nööŋ kä dhɔru i̱ beri ji̱ latɛ kɛ biɛ ben yak. Ku pɛl di wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw go̱r ni ɛn raan bi luar min tuɔɔk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kui̱ cuŋkä. Kui̱ yɔc cuɔ̱ɔ̱ŋ jek bi cu luar bi cu cieŋ ala ci lɛ diɛɛr. Bi wä gaŋ rɔɔdu kɛ mɛ lo̱k constitution. Kä Jubɛ whether ku te guur thil i̱ duer ku ŋot gaŋ rɔɔd ku ba i̱ woc kä kuäär. Kam ji̱ duɔɔr wal ba anytime ba cut thil time ya limit kä dee raan te gua̱a̱mɛ nɛnɛ. Pek de gua̱a̱th ɛn ca duɔɔr liŋ kä ji̱ cäŋ wa lar ɛ ɣöö ci ŋak te nɛnɛ cɛ i̱ lar mi jiɛɛŋ mi lɔɔr lo̱k i̱ yɔc ji̱n wi̱i̱ päl i̱ ci lat ba i̱ woc. Ɛ jɛn kuul ɛ wä ko̱r mɛni general staff mɛ bol ini. Cɛ kɛ naŋ mɛ police kuäär, police in dɔaŋ nan in naŋ ko̱r, wakä näk ko̱r. Kä kɛ ri̱c nikɛ, kä cɛ wä ko̱r, cɛ rɔ kul tɔ̱w in gaat kualɛ wä gaŋ. Ji̱ wildlife, ji̱ fire brigade. La bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi wä mɛ ti ciɛɛr mɛ ni ji̱ duel wal tin doctor bɛ kɛ naŋ. Mi wee ŋa̱c ko̱r ben kä Jubɛ. Bɛ kɛ naŋ kɛ diaal, all the civil ŋa̱t institution people. Ti la government, all the civil institution official. Bɛ kɛ naŋ ko̱r, bɛ doctor naŋ ko̱r, bɛ teacher naŋ ko̱r. Bi wä na ko̱r bi raan ma yɔr nɛ ba wä naŋ ni waŋ kɛɛr. Cɛ kɛ wä pal ba, Salva Kiir go̱r wä jiɛn ɛ ci South Sudan i̱ thil na, ti duɔth, ci nɛ diaal i̱ kɛ li̱w. Ɛ jɛn ta̱a̱ te rɛy yieen ɛ cɛ go̱r wä ni rɛy te mi dee ba̱ny kä South Sudan mi diaal mi gɔaa. Kɛ cɛ ŋa̱c ɛn wä puɔ̱nydɛ ca ram mi jɔak mi ci li̱w cuŋkä. Kä ca ram ci rɔ yar lɔŋ ci gaat bi lɔ gɔw kɛ nɔnɔ bɛ South Sudan bɛ go̱r nɔ bɛ nɛy ŋuan bɛ life diɛn bɛ destroy. Bɛ tha̱a̱ŋ diɛn ba̱ny piny la disable kɛn politician tha̱a̱ŋ diɛn duɔth la nɛy ria̱a̱n nath. Gaat kiɛn la can. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tiɛtɛ kɛ gɔaa. La kui̱ nuɔ̱ɔ̱r cɛ wee enough is enough ca lo̱k thilɛ mi gua̱a̱p gɔaa. Ɛn ji̱ mayɛ mɛ kɛɛliw wi̱i̱ diaal bi rɔ jiɛc kɛn diaal mɛ na wä ni juk. Thilɛ gua̱a̱p gɔaa jɛn ci rɔ jiɛc mɛth wec kä wä diɛɛr wec nyan nath ya̱ŋ. Bɛ rɔ tok mɛth mɛ bɛ rɔ ben lɛl kɛ thiɛŋ cieŋ ta̱a̱r kɛ cieŋ ca̱c mɛ bi cie wa bi kɛn ŋa̱c mɛ lät kɛn ɛ diɛɛr bi rɔ woc bi cieŋ ja̱a̱n bi rɔ woc kɔn lo̱l gat kuɔth. Bi duɔɔr wee wee. Ba gac jiök wä jek bä mat ɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ŋuan nɛy tin ci duɔɔr lo̱k kä kumɛ tin la White Army. Inɔnɔ. Ma bi nuɔɔr rɔ ri̱i̱t kɛn diaal cɛ kä thuŋ tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk. Ɛn dee lar yɛn wä kɔn gɔaa thil mi la riɛk Kuoth nhiam kä kɔn. Kɔn ci diaal diɛɛr cäŋ ya na joc ba ko̱r kɛ lak. Ɛ jɛn ta̱a̱ la na lak jɔk ba nyɔk loc thi̱n. Ɛnɔ mi tëë guay kɛ na joc thi̱n ba ŋa̱c ba nyɔk na loc thi̱n gua̱a̱m. Ɛnɔ. Kumɛ ca kum mi ci jiɛk ca kum cuɔ̱ɔ̱ri. Mäni mi kɛn yɛn liŋ cikɛ ca nɛ liŋ kɔn diaal nɔ cikɛ ca thuk ɛn kul tekä Pangak a yiëë te ku kɛn lɛ guic yɛ gua ku bi kɛn yɛ dee kɛn ci kɛn kuak. Kɛn pany kɛn ni la dee. Ku la kum dee. Ku nɔmɔ jɛn dee la diɛ mɔ ni bia te man, bye bye. Thank you.